Assalamualaikum Bunda. Hari ini Mama Ogier mau mereview Transpulmin. Nah, Transpulmin ini kegunaannya untuk bantu meringankan hidung tersumbat karena flu. Iya, Bunda. Transpulmin ini Bunda digunakan untuk bayi 0 sampai 2 tahun. Nah, Transpulmin itu ada dua, satu Transpulmin baby dan Transpulmin kids. Nah, kalau Transpulmin yang kids itu digunakan dari umur 2 tahun Bunda. Saya saat ini sedang menggunakan Transpulmin baby karena baby Arayan saat ini masih berumur 3 bulan Bunda. Kegunaan Transpulmin ini membantu meringankan hidung tersumbat karena flu, nyeri di punggung, sakit kepala, sakit perut, dan menghangatkan badan. Nah, untuk bayi dan anak-anak digunakan 2-4 kali dalam sehari ya Bunda. Caranya letakkan di tangan kita Bunda, kemudian secara tipis-tipis di tangan, kemudian gosokkan pada dada, punggung, dan leher bayi. Nah, kalau bayinya flu seperti baby Arayan ini, waktu flu saya gosok-gosok, setelah digosok-gosok tidurnya sangat nyenyak, jadi meringankan pernapasan, membuat bayi lega dan gampang tidurnya pulas Bunda. Nah, harganya sendiri Transpulmin baby ini waktu itu saya beli di toko perlengkapan bayi, harganya sekitar 75.000. Kemasannya 10 gram ya Bunda. Nah, untuk aromanya seperti aroma balsam tapi tidak menyengat, aromanya sangat lembut sekali. Dan komposisinya itu kalau kita baca di sini setiap 1 gramnya mengandung eukaliptus 100 mg dan chamomile konsentrat 7,44 mg. Nah, bagi Bunda yang saat ini mempunyai bayi usia 2 bulan ke atas, 3 bulan atau 4 bulan yang sedang kena flu, jangan buru-buru dikasih obat. Coba dulu treatment menggunakan balsam ini. Digosokkan saja tipis-tipis pada dada bayi, punggung bayi, dan leher bayi. Dijamin Bunda, insya Allah bayinya tidur nyenyak Bunda. Sedikit tips dari saya berdasarkan pengalaman saya untuk mengatasi flu pada bayi usia 3 bulan. Tidurnya, kepalanya agak ditinggikan sedikit, diperbanyak diberikan ASI, kemudian dioleskan tipis-tipis Transpulmin baby ini atau balsam bayi ini ke bagian dada, leher, dan punggung Bunda. Insya Allah tanpa diberikan obat, bayi akan segera sembuh dari flu-nya dan napasnya menjadi lega, tidurnya lebih nyenyak Bunda. Terima kasih sudah menonton Bunda, reviewnya dari saya, review Transpulmin balsam baby. Semoga membantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bunda.